tula sung chunga kiji thu cheng ho koi man asut khel kit lo bangin mehemi na hin khwa to do asai do ho anung khel ki thei ta poi ti he tune avelin ka phong do no min he pathin bible chang theng mun khat anasim do heten pa he nga kin pi do na taw na ananiu hiten aban bana ina chil ha di he sem tilbu bung som thum langa chang som le ko som ni na hin sim do ite heti chun rachel anathin Efrat lampi Bethlehem achon akivui tai alhan hu chunga chon Jacobin song khum khat aphutin hichi he rachel han khum cha hin tuni gejen omna laijin he han sung kido han sung phu kiti he biblical ai tuni azong bible ki sundung zuya ngai lai cheng anachi masaho het jingnal han sung in sung me te na hin tunu hi bible in asai achi pi o hi se in sung me te zalin pa pathin thangwa na ipi ve na hi mit sing so ka yo te tauna ne yo hi te pakai hat sung nong pathe tuni pute ho thum hen leisi khuljin anachayo in sungmi ngai cheng dalhan anachi masataben adal ha ngai chengin paka ama ho mela muding ama ho hedging na lumso hanso tun nakin lo pita ahin go no tuni amuna ni puilu ta zeon hallelujah tinamin sang ta ka thang bo na hi ông ki khom zo si phat the na bodin na kom ka tave hi chicken hi pakai mi hemen achi sain sung mi ngai cheng ngai luna hin gun hi zong le tune na pathin thil bol theina na lo pi na tha be na hin sula din na kom ka tave pakai programa kin pi tong dingin na su min chung zong len hagawin nangma minister hung pangin tin na hagaw thing ka kovin hi ka chai ka seven ka bon seven na lungsi na hagawin nei op tawin nei mapui tawin tia thangwa pum puma pakai Jesu Krista mina na koma kam taw he amen song hon to na le thin so na inei masangon them khat ka ga ta la nom om na la yen khatna kan ta la nom chu zakomen rachel han chunga song ahin tun hi ngai lut het jing na han song ke pat na heti ka sei do nom na he zakomin ai nei pi angai lut be se ja chu alung lut na alhan mona he het jing na han song anatu ni chi chu apat na he hi chi zo va hen Israel te hin ai lo vai la pathin ta san cha ten in sung mi ngai lai anamulim soho het jing na le ama hon adal ha lung thom haw na kuna kil heb lung mong na dinga hi han sung hi ihin tun pe wa tuni kho azong in sung mi ten chan gun a hin alo pieti ka sei do no mi he ni na han sung gi tung hi in sung mi te kitimat na adam na lai to mulim soho ki ka kitimat na khawwi in sung mi te hamun na dinga ki phut hi ti ka sei do no mi he ya chin sung mi ten hi che han sung hi na mu wa amolim soho mele thu cheng ki sun ho na mu te ngole hi su talova ai lova he la kap talova mau talova nakil het na diu da chuting le naki het bi na diu het yong ka ga sei do no mi he thum na he chi han sung hin in sung mi te ki ngai lut na le ki pum khat na asupungin asuhat jing thezin he in sung mi te ta sahi na dola khat le khat ki ka ki het khil na
kinok mona ke phunna ke bauna am khata zong le amolem soho han sung ki tunga ko na hi in sung ke ngai lu ke lung se na ke ngai dam na in sunga ipun sa jing di ungai tong ka sei do no men he ali na en han sung hin mi thi le in sung mi te ke ngai lu na zon ngalova asap phung ji he tiong ka sei be no me suban kinen han sung hin million mineo apakai le sopa ai lo la ching angol ki hi na omlo le sai na hi van noya damlai sungen aching amo aha ovai to teng abol thi abol mo ki hi na omzong le han sung ki tunga ku na hi mizo se thakha da hi dan akimu doi na hi gumna han sung hin mi him chi na le thip na thanei na le lo pi na hon thi na chan ge bo a hi ti abet sai doctor ho zo athin lo lai thim ho athin lo lai sim ho zo athin aching athim zo athin mi zo si chunga thinan vai ho ma hi ya mi zo si ki ba na he ti yong mu chi thin am ne hi sagina mi him hi I tabang ki thupi sa le zong thi na nga bep siu aki hi bo ve ti yong hi han sung a ko nin mu do the am ne hi ton han sung ki dang pen bible han sung ki dang pen ki mu hi ka ga sei pu no men khatna chun wa noi le se na han sung ki dang pen pakai jisu hat he pathin thang wa no amen he che pakai jisu han memorial stone ki tun khela chun vanti memorial angel vantil ni alhan changa honen han sung chunga thu cheng ki sun khela chun vantil ten ya ku na chun thu cheng hung ki sei do he ji thu cheng chui famity a he le he ku ma hen om tapoi a tho do tai ti thu cheng he avelin pa pathen thang ba amen he ji han chunga ki ji la la thu cheng gil pen thu pi pen ai ta nai ani na chu dunia ke ma paradise yum khom ding hi ti hi krista thi hozo sedinga pakai la se he ti yong ka pha pu no me hi athum chan na le achai na dinga han hi athupi lo hi han sung nga akingam pon han sung ki tun pi ki do pi anamo lim soho hagawa hu hing na ne ahi lo wa kingam ai han sung ki do pi ho hi hagawa hu hing na ne lo ahi kha a he li tabangal han sung thu pi in ki bol zong le ha je chu agun na alul nam the ai la ki do pi ho hi hu hing na ne hi wa he le han sung lo pi pe nei tai ti ka se hi tu in sung hon do na le thien so na lu taw hi den krista so pi dei ta te ho isu pi ngai ta pu hen kam kip gen pu dem khomang kip gen le pu ngul mel lun kip gen ama ho cheng hi alim amel imutapu ve ahin la in sung me ten ingai lut na wang abei thei him pon ilung gilwa ahing jing na lai je he je chun ama ho igel do jing na diu le ameluwa imu jing divin chula thokit ni khuka a pa jing dingen he che han sung he pakai khuna kapido tai amen chule pa pathen chapa pathen hagau thing pathen minen hichi khan sung reverend lun khusat kip gen pakai hacha keima pakai minen hondo na le thin so na kani ta hi amen cheng ki sun ho hin seming kate
pau gil ki manghela kilomen kan sim hil kha hila nei ngai thim diu to teng la a het thim hon a hi thia a hila ki chi chana in hil chit pi thiu jong le ka ki pa che na lai dik he ngai cheng ban na janglum so let pu hankam kip gan chibok ke phai jang 7/10/1947 nit na piengin 31st January 2019 in alisi nin khu anabeita in sumiten ama sa anati daham ama ngai na athu cheng asunu chu in siming kati ang koi puldo nang ang kalhap mo Dulhan lumsung san zeming ting gol ngai dolai bang tange ngai zong silung ki hem to ti chu pu hen kam kip gen adinga thu cheng ki vai la na chu hen tun am talo pu Mr. Mangcha kip gen 25th June 1976 ni khon ana pingen Nisim som na sagi April 2010 ni khon ahin khon na beitai ama dinga thu cheng ki sun chu zo ban henga singsung jingwai homding katime na chun kinep na tol nun thing bang hut hitam navan choi to zo pa tu sang su tange how ha si in tun sot wan lai leng nai ti chu sopi mangcha kip gen thana athu cheng ki su hen tun athum na Mr. Mimin kip gen 22nd December 1984 ni na pingen 21st December 2009 ni na hin khu na beitai ama adinga thu cheng chu hi le na chun lim sol ang huding katibo hulsin changding mela nalo emboy kisa na zole na lai zon to van lai chabang leng mai to chunun lumsung chan kahin tha e kin thempu Reverend Lun Husat Kipgan coordinator EBCCF dated Cape Hayang the 31st January 2020 adopi pi nga khuchong achate le atute lopi na zo si pakai chang hen lang keman pathin henga ogingin taw na hin nei kateng mi pi zo se long gelon in sungmi te ading in pat na law hite taw vo pakai pathin hat chung nong kapu abram pathin isak pathin jacob pathin ke hozo sidinga jong ka pathin upaka namin sang tan ka hin thang ba nei tunin ke phai jang wang khu zol he che ke phai jang wang khu tung do ding le khopi nga dinga nangan si pu hen kam le alai gil ka achapangai ta te ni he che le sir khul jin chaya pakai tun sor ka ma dinga hungkal sunna wa hen adal hin sungmi ten ama hobi lungthom hauna na sata ani jon phat sin pakai ki hem lung mong mo in hitui nap tui pumen in kho hin mangoven hi zong le tu ni lung hel ban na ding ama ho ngai na akana al hiu thi hula om na ding ama ho mela amu wa akil het lung mong the na diven pakai chi zang lung song hi sum tam ta sulunin ahin tung doon pakai tuni nang mal hatsa nal hatsa hin a hichil han sung hon dola le thin so na kin lo pita ong ki khomit ni hijat to kahin nei thei ta ze namin ka thang vo nei tunin pakai hichil han mo na hin nang ma hum pan san lang namel hoi na in sung mi te na hin musa ki din na ko makatawi nei tuni hichil han sung atun no hi lung hel ki benale
ai la pul do ki be na hilova lung hel pan na le pul do pan na mit hit hi hul na asu the na dingen pakai he chi han so hi nangin zemin lang phat the bo intin na ko makata bi nei achunga ki sun thu cheng zo se jong naman cha in sumiten amu wa hin sim tengol o pakai kil hamon na kil het na kitil khona anei the zo na divin na ko makata bi nei amu lem sa ho mel jong paka ahin ta do ve amu tengol hasi na hilova o lung nun na zo anei the na divin ka tau pi nei chu teng la pakai e chal han sung he amu sanova ni khat teng la ke jong chlei sir khul jin hi chaya pakai dei gun pi na mun zo na chi ding ka hi ti jong hi again to chi the na divin na ko makata bi nei kapa the tu ni bu hen kam hi chu ting la cha te ni su pi te ni adal ha in sung hi ama hon adal ha jeuwa a ha sam chum lo na dingen wan pathin in chen pi vin tin na ko makata bi ni azidinga in nei puana pana chu ting la pakai anu dinga cha mela na kilana asu pi ho adinga su pi mela na kilan tin na ko makata bi ni Buwan pathin hichal han mun hinangin nga inlang o pakai na lupi na sulang zingin han muna hungkal song zo sin pakai mihim hin khutsuga na thil bol the de agel do zing the na divin katabi lupi pe tuni in sungmi te thil gun hi angai tu sang wa lol hing zo pakai dangin phathina na le thu din jong na ko ma kataw pe pakai lagau phalo le mi kilo mi eng se hon hichil han sung chunga hi ki palna nei lo na divin pakai nangin han mon hinga in tin na lagau ka ko bin iza kai na khona pe do in thangwa pumen pakai jesu krista menen na ko ma ka hung ta bin he ka ki pa e ke ba pha chan chu tan te Mam le zengen tu hen tu nia song e do pyo pu om talo pu hen kam kip gen hen teng le om talo pu mang cha kip gen hen om talo pu mi min kip gen hen ama hot sang hi ta sa lim le mela mu thi za om ta lo nong ven in sung mi te hon jang lum som an do pyo hi ama ho mela i mu jing ding wa It is song thiên số này nảy kim thiên phụ cho bạn bắt tay tôi hiện là thu sẽ giống ở trong kim bồn là bùa lệ mẹ ta bằng hiện tôi hiện bạ vui quay đình hiện in song mi te ho là ngay từ trong họ quay nôm chân à đình bạ vui quay nó ôm tin chú dấu tiền lệ bùa lên trong hậu kim men là hình xã bị tiêu hình tên bù lên sông hậu kịp kỳ gong sáng năm tên tôi hình bà vui coi na pha ana chia sẻ lo hình phan tê gồ lệ đai cài rong lệ nông nèo bồi tên hát bệ sẽ tình ta san ông bồn dị chuẩn đông nên tên anh đã kim bằng may huy tên coi nó cho nên là coi thì điều hình tê program hi pulen chung hau ki min la an sa sai tim le minister pa hi en pakai la cho ho hi hau so ho hi en abanen in sung mi te ho hin tin am ho chang si masaki din tin zo tim le mi pi ho anung in zu wa hol mona hi program abanen chi zom diwin iti hat so wen hi la sa na phat sunga pa vui koi sa ding jong su la hi al na wat ding hi si in pa vui hi aban ba ni koi chai ngal vin tin zo tieng le la ngai ta ina ngai diu hi tu ni ala i sa do pi diu hi mu den sung hau ke ali na le vin hi so ta vin tu ni hi ama hin ai na dan ha ho sung ei do pi ho chang se
ngay lúc già là igal do jing dim ule het jing na ding wala ngay ta hin sim pi o hin aman la in sa pi de hin tin ichita kran chen izon kan seitan pulin chung ho ke min lan sa chai chai te le minister pa le ho na sa ho sa ho in sung mi te ho masan tin zo te le hi pi in anong ni zui te hin te pulin chung la sa de na ko ta le han pan te pain Allah hi program nung langa chung dinga hi in abenum chan be tin chi in pi nu in asi ma hin Allah hi ken jong ka ba hat di pun tha jing the hin jong le in sung mi te hon zui di hong le nang ma mo mo nei zui pi na ti ji wa chu ka hong din ding hin te Hãy subscribe
Chênh khen có lôn hi thiệu mây tô ki pau men pu len song a ko nen la ngai tai ngai ta ven pa theren pat thei bu han lang to hen sei bang ven minister pa hen ho la cha ho house ho in sung mi te ho anama sa inten zo teng le ipi anungai ki to lowa noi lam ma hol mona hi program asau zo ine na lai hi ti chu het sa na tu pon hong kinezin aban banen an che telewan pan